Gobeithion bydd y coed yma yn tyfu'n gryf ac yn byw bywydau hir, llwyddiannus. Ac yn ffynnu gan ddarparu cynefin, bwyd ac ysgod ar gyfer y rywogaethau sydd yn byw ar ein planed. Bobby, enjoy the future. Freya. The golden one. Let all taste and know its sweets. Popeye, grow straight and tall. Four. Protect us from storms. 40. Be strong. Blodeuwedd, er gobaith yn y dyfodol, poblar.